Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain. Amma ba'du. Wong NU seneng ibadah sing akal-akalan. Nah, ibadah wong NU mulai nisfu sabar sampai sing jelimet. Kula niku lho jujur mawon iki. Wong paling bingung wong alim sing jelas nak nyangkut ibadah. Sampe nak ngaji muin kaya apa muin ngritik salat nisfu sabar nggih mboten? Nggih mboten. Sementara kita sebagai NU di tradisi salat nisfu sabar. Bismillahirrahmanirrahim. Aku bolak-balik matur sesuatu itu ono aturane. Misalnya ngeten. Sampean sedekah nganggo dhuwit koin 100 ripis. Iku rapati disenengi mbek pangeran. Mergo kowe rapati seneng dhuwit 100 ripis. Disedekah sing ditampa sing kowe wis ono senenge. Misale 1000 atau 2000 tambah kowe seneng tambah ditampa. Jadi kowe ora dadi sedekah kudu ono faktor disenengi. Misalnya sedekah ning santri sego mambu, gede jeneng ora seneng. Ini itu sami kalian arti ayat doa atal mala ala hubbihi. Jadi nak sedekah sing wis ana senenge. Paham ya? Mergo nak kowe ora seneng sedekah ngono tenan. Mergo nika sebab ini dhewe ngeten wonten sahabat sing setengah medhit. Dadi nak panen kurma sing elek-elek disedekahno wong. Nah sing apik dienggo dhewe. Terus keturunan ayat ya ayyuhalladzina amanu anfiqu min thayyibati ma kasabtum wa mimma akhrajna lakum minal ard wala tayammamul khabitha minhu tunfiquna walastum bi akhirihi illa an tuhmidu fi. Kowe nak sedekah ya sing apik, sedekah kok sing elek. Umpama posisi sebagai penerima ke nomor ambek merem. Misal umpama posisi kowe wong melarat dikai sedekah sego mambu ke nomor ambek merem. Wala tayammamul khabitha minhu tunfiquna walastum bi akhirihi illa an tuhmidu napa fi. Jadi pokoke walhasil sedekah atau apa sing kowe ana seneng. Ya sedekah bisa saged duwe amal apa sing ana seneng. Ngoten maksudnya menjenengan. Langsung telu ngono. Jub. Dapat warna-warna mesti ujube to. Misalnya ngeten lho, contoh gampang. Kula badhe haji. Terus pede, mergo al hajil mabrur ra salahu jazaa'un illa nak kaji ku mabrur ya swarga. Tapi urusane untuk swarga kan ngenteni sifat mabrur. Ya artinya kan paling gak kita arep-arep swarga ngenteni bener-bener haji kita napa? Mabrur. Ngerasa mabrur tok wis sujud yo. Nggih mboten. Lha kan sami to nggih. Semua janjine Allah tenggene manusa mesti dibarengi sifat. Arti cara sakniki kriteria. Misalnya al hajjul mabrur laisa lahu jazaa'un illal. Ra nyebut mabrur. Berarti ketika ki arep swarga, berarti ki kan GR ujub kaji mabrur. Padahal dereng mesti napa? Mabrur. Salat nggih ngoten, nek wong nglakoni salat ngene-ngene iku diganjar ngene. Tapi urusane untuk menjadi itu ana syaratnya iku qad aflahal mukminun. Ana sifate alladzina hum fi sholatihim khashi'un. Sekali ndak khashi'un mlebune ya fawaidul lil musallin alladzina hum an sholatihim. Jadi masalah utama kita itu sing paling enak mboten ngoten. Mun ngadul kula. Paling enak misalnya ngeten. Haji mabrur walesane swarga. Tapi nek sampean eling Allah. Ya Allah, kula jenengan takdir haji. Ya ampun. Sampean tuh kan tidak wajib toh ya, arep-arep pahala itu kan sesuatu yang tidak wajib. Allah sendiri yang janji. Ya terserah Allah. Kita sendiri kan tidak wajib melakukan apa? Arep-arep. Kan gak ono ning Quran kuwi kudu arep-arep kan mboten ana. Sing ono perintah ki sing ikhlas. Mulane ngendikane sing aran Wahab Zakaria Al-Ansori, kenapa muni lillahi ta'ala itu tidak wajib jadi syariat. Usolli fardhu zuhri lillahi ta'ala, usolli fardhu maghribi lillahi. Karena kata usolli, saya sholat itu kalau nggak diakhiri lillahi ta'ala rawan ujub. Iwa mau gue berniat ngono tok. Jadi usolli fardhu zuhri ben wong niat. Tapi nek saya niat ujube tetep kudu dilangi lillahi ta'ala. Usolli fardhu asih kudu ditutup lillahi. Nah gak ngono mendasem gede.
Jadi rumahnya ini pun lama mulai istihad oleh bunuh khadun nafsi itu pun muntah ngamek atau gitu. Itu semangat keluarga seperti itu karena mendengar dari Buatan nak ikhlas malah seneng Allah tiba jadi. Berarti ya izin ndak apa kau semangat. Lah nak sampean semangat krono janji-janji iku mau kok nak rame-rame ngono. Tapi ora ayem. Ora kelar suwe maksudnya ngono. Bagi saya lah nyuwun itu. Tapi bayang none husnul khotimah itu ampun kok terus mlebu swarga utawi itu khotimah itu kan Nabi nyebut mangkana akhiru kalami la ilaha illallah napa taala. Seperti husnul khotimah itu akhir hayat kita itu menyatu iman kalian Allah Subhanahu wa taala. Mangkana akhiru kalami la ilaha illallah taala. Sebab itu teng muin nak wonten keterangan ngeten nggih. Di misalnya tiang badhe mati wis kelar-kelar mun muni Allah itu jangan sampai diajak ngomong yang lain kok mana kan tanda tangan sertifikat mergo nak sampai dikon ngomong liya itu nanti kata Allah tidak akhiru kalamihi berarti kata Allah tidak sebagai akhir kalami. Jadi misalnya ngeten mau mana kiai tong juga be mati baru ini Allah terus diling Pak pasti pondok warisnya sinten Pak. Dan misalnya akhirnya nyebut Zaid, berarti akhirnya kalamihi kan Zaid, ora sida Allah. Dong sugih. Pak, montor atau sawah sing bagian kidul, kali ini bagian sinten, Pak? Anak iku bagiannya Amar, berarti akhirnya kan gak Allah kata-katanya. Amar. Sebab itu husnul khotimah itu ngendikane muin diakali, disiasati. Nah, seorang sing sakarat wis muni Allah iku lereni. Akhiri semua pembicaraan duniawi ben akhirul kalamihi napa? Allah. Jadi husnul khotimah artinya akhir pungkasannya. Sudah akhir pungkasannya begini kok. Mangkana akhirul kalamihi napa? La ilaha illallah dakhalal jannah. Terang ngomong ke mon terakhir masalah ini gua bid'ah niku pokoke nerangno bid'ah ku repot. Karena kok nerangno tenanan kaya wong alim terus sing bener Muhammadiyah. Wong NU seneng ibadah sing akal-akalan. Nah ibadah wong NU mulai nisfu sabar sampai sing jelimet. Kulo niku lho jujur mawon iki. Wong paling bingung wong alim sing jelas nak nyangkut ibadah. Sampai nak ngaji muin kaya apa muin ngritik salat nisfu sabar nggih mboten. Nggih mboten. Sementara kita sebagai NU di tradisi salat nisfu sabar. Sampai anak ngaji muin wah kaya apa ngritike kitab itu iku ning perilaku salat 10 Muharram wah entek ngamek. Wah hadis dzalika maudhu'atun entek ngamek. Tapi kita duwe komunitas di jamaah sing prilakune. Wonten nerangno bid'ah ku soalnya sensitif. Ini kalau jawab ya, ini pertanyaan terakhir. Kalau jawab menyangkut bid'ah. Bid'ah itu persisnya kata bid'ah itu kan ngeten. Ala wa iyyakum wa muhdatsatil umur fa inna kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin benar. Jadi asli redaksi Nabi itu ala wa iyyakum wa muhdatsatil umur. Kamu itu hati-hati terhadap hal-hal yang berbau baru terutama yang terkait agama. Ini sing dimaksud Nabi man ahdatsa fi amrina hadza ma laysa minhu fa huwa raddun. Di agama kok mbok gawe-gawe nganggo aturan dhewe kok wa kullu bid'atin dolalah, setiap bid'ah itu mesti sesat, yaitu memperbarui agama itu sesat. Wa kullu dolalatin bid'ah. Nah terus kemudian ketika era ulama, kata era Imam Syafi'i, era Ahmad Hanbal, yang dimaksud bid'ah itu apa? Tarifnya bid'ah itu ada yang mentarifi mengada-adakan sesuatu yang tidak ada zaman Nabi, itu mesti bid'ah. Tapi kan sesuatu itu kalah mbek fakta. Misalnya mbek fakta ngeten. Zaman Nabi ku wong ngaji ora nganggo muin, ora nganggo wahab. Zaman Nabi ku wong perang nganggo pedang. Apa saiki ya perang nganggo pedang senajan musuh nganggo pistol. Mergo zaman Nabi nganggone apa? Pedang. Kita di satu era sing nak ngaji nganggo pulpen, nganggo kitab. Apa zaman Nabi ngaji nganggo jalalain? Sebab itu takrif
mengadakan sesuatu yang tidak ada zaman Nabi ditambahi, mengadakan sesuatu yang tidak ada zaman Nabi dan sesuatu tidak Islami. Sebab itu terus dibalik. Ono bid'ah itu ada dua, ono bid'ah dolalah. Jadi wis gawe aliran sesat dan tidak Islami. Ya taruh saja kalau Indonesia ini ono aliran Ahmadiyah, so aliran sing aneh-aneh atau gitu. Ada bid'ah hasanah. Bid'ah hasanah itu lama dulu kabeh nyontono kayak madrasah. Sistem madrasah itu kan nggak dikenal zaman ulama unas salaf. Tapi dipakai mulai periode Imam Haroman, Imam Juwaini, Imam Ghazali itu ada madrasah. Ya terus bid'ah itu berkembang terus. Nak sampean takok bid'ah, masa toriko ki bid'ah zaman Nabi ora ono wong dijak grudak-gruduk wiridan ning Pangdam, lapangan Pangdam Barawijaya. Istighosa kubra ning lapangan iki bid'ah kabeh. Apa tahu Nabi wiridan ning lapangan? Ora usah salat isu Sa'ban apa ae ora ono to nggih zaman Nabi. Jadi masalah utama kita nek ikhlas kalian mboten. Salat isu Sa'ban misalnya. Selama diakhiri dengan lillahi ta'ala kan salat itu khairun maudhu'un fa'aksir aw akilla. Salat pokoke apik. Cek kowe mbok akeh-akehno cek mbok sithik. Pantangane salat namung wektu 5 kan. Fil awqat al makruh iku bar asar bar subuh zawalus samsi. Di luar itu mesti baik. Jadi salat sing mesti haram nu bar asar nganti surup, bar subuh nganti tuluus samsi karo pas subuh srengenge, pas zawal. Ini istiwa. Selain itu baik. Lah kemudian, nah ini sing jadi masalah kemudian ono amalan-amalan sing menunjuk waktu. Misalnya sholat nisfu Sa'ban, sholat Tasu'a, sholat Asyura. Tapi itu hakikatnya kan hanya penamaan. Saat kita sholat kan tetap lillahi ta'ala tuh. Misalnya usolli rok'ataini nisfa Sa'ban, tetap nopo lillahi ta'ala. Jadi menurut saya itu tidak masalah. Sing masalah itu ketika nanti kaifiyah sholat orang kaya zaman Nabi. Mulane nggih nyuwun sewu nggih. Tiang-tiang NU sing alim niku gedeng Muhammadiyah perkara tarawih kan tidak masalah jumlah 8 sebetulnya. Protes kenapa patang rakaat gak dipisah sampai tahiyat. Iya betul. Kiai-kiai ngalime lho nggih. Kan ndak nyoal jumlah 8 nih. Lho masalah jumlah kan bebas to nggih. Ulama ijma sholat 2 rakaat yo ibadah, 4 rakaat yo ibadah, 6 rakaat nggih. Lho nggih mboten. Fair mawon lho. Kan harus 20 kan untuk menjadi ibadah. Untuk menjadi ibadah lho. Untuk dikatakan tarawih harus 20, tapi untuk menjadi ibadah sholat sunat mosok kudu 20. Lho beda ta nggih untuk dikatakan tarawih mbok papri keberatan ora. Untuk dikatakan ibadah, sholat itu durung 20 rakaat apa bebas? Untuk dikatakan ibadah, bebas kan? Taman sholat 2 rakaat ibadah, 4 rakaat ibadah, 6 rakaat ibadah. As-sholat khairun maudhu'un fa'aktsir aw aqil lah dewe Nabi kan. Cuma kan wonten masalah sing NU rapati sering NU sing alim mboten masalah wolu niku. Kan wonten tradisi 4 rakaat sak salaman. Dulu yang mereka ada sering napa? 4 rakaat sak salaman. Karena itu tidak ada zaman Nabi. Godawi Nabi as-sholatu masna sholat itu trennya kali. Bahkan sing 4 rakaatnya mesti dipisah mbek tahiyat. Tidak ada sholat 4 rakaat gendeng itu enggak ada. Sholat itu mesti loro-loro. As-sholatu masna. Bahkan yang 4 rakaat itu mesti dipisah mbek tahiyat. Tapi untuk orang pulau orang hadisnya Pak Pri. Nabi malah ning riwayat mau 8 tuh. Riwayat loh ke. Wong tarawih mulai Sayyidina jadi nak sholat itu bebas. Untuk dikatakan sholat itu yang penting 2 rakaat atau 4 rakaat dipisah sampai tahiyat. Jadi nak bid'ah aku repot. Nerang bid'ah itu kayak kabeh bid'ah zaman akhir ngaji nganggo mikir bid'ah. Mulane Mbak Mis Babangilan oleh nak riki bid'ah kakean ngaji mik ya haram. Oh, boy bid'ah, tip ya bid'ah. Lah nak cara kiai kayak kula baralah gak fisik purno agak bid'ah. Agak pornografi. Lah masalahnya ki napa teknologi bogo ngaji ya kena, bogo pornografi ya kan kena. Wong alat ono ae. Mikan ngoten to, boga joget ya kena, boga pidato ya kan. Nah, miki go dangdutan ya kena, go adzan ya kan.
Dan lagi misbah nak review ekstrim bid'ah. Dan lah nganggo mik yo tetep bid'ah. Ayo repot dengan amatir kakan bid'ah. Mulane wonten tiyang sing rapati cocoke misbah nak nggih guyonan. Nak amatir bid'ah sedanten Pak, nyekel dhuwit bid'ah nabi atau nyekel dhuwit. Nabi zaman dhisik dinar to. Masalah bid'ah itu kabeh bid'ah, macam erane ben. Nabi rene Pak Jaran, saiki ben Pak Jaran. Wong anane sakniki mobil. Misalnya di rusunan Nabi mangan kurma, untukmu lidas tenan. Jawa. Nah, menurut bid'ah mangan beras bid'ah, Nabi dari Lalu dari Imam Syafi'i umpama bid'ah ditarifi bebas, wong liyane Mekah bid'ah kabeh. Mulane wonten pertanyaannya, dan jubah ini sunat tau. Rata-rata ulama usul fikih darani gak sunat. Kejubah pakaian Arab. Abu Jahal ning sejarah jubahan betul. Lah sampean delok film-film Arab Saudi sing selingkuh sing Abu Jahal Abu Lahab gambare jubahan apa? Mosok Abu Jahal pepen akal terus preman celananan jin kaosan ketat. Indonesia malah apik jelas. Gaya pakaiane wong dolim ku celananan jin suwek-suwek mbek kaosan ketat. Tangane tatona. Nah sing kiai ya lunak-lunak Bapak Pri. Lah nek wong Arab, versi film Arab lho, Abu Jahal ya jubahan, Nabi nggih napa? Jubahan, Umar nggih jubahan, sing wong nakal-nakal nggih napa? Lah nek ngono jubahan pakaiane Nabi pakaian Arab misale. Cara pertanyaan usul fikih kan. Jubahan gawan Arab apa gawane Nabi? Padha mangan kurma gawanane Nabi apa gawan mergo bangsa Arab? Lah nek padha-padha ngoten nak wong mangan beras beda. Sing sunat mangan kurma. Untuk ning Jawa entek kabeh. Oh, mangan kurma nek isih untu Jawa entek loro mun. Mun linu to nggih. Wis ora warak linu. Masalah-masalah ngoten niku asline ku ngukumi wong perkara ora cocok ngono tok ujung-ujunge. Ana wong gedeng salat ning sebabane perkara ora cocok. Wae barang-barang asline urip ku cocok ora cocok. Nggak cocok segala dalil, nggak cocok difatwani. Aslinya kurang apa-apa nih dunia. Mulanya jadi saya ngarang burda kan, walantaro min walian wero muntasiri bihi walamin aduin wero nopo mun fasimi ujung-ujungnya uang nak seneng ya belo, nak gedeng ya rambi. Belo, orang urip orang karu-karuan. Mulanya enak ya kelas nih, ku aman. Jadi ngoten nggih, penamaan itu hanya penamaan isu Sa'ban Tasura Asyura. Pada dasarnya namanya sholat itu ya baik. Lah eling pangeran dia apik. Misalnya istighosa kubra ning lapangan Pangdam. Ya bid'ah enggak, zaman Nabi tidak ada. Tapi masa eling pangeran kok elek. Sing elek panitiane biasanya. Rata-rata elek namanya nyangkut panitiane. Biasanya ngoten kan order king pejabat tertentu koordinasi massa. Nah jamaah ben ikhlas, tupakno truk nyatane sing jamaah eling mbek nangis kok. Panitiane sing rapati nangis. Mergo kan ana target politik to. Nah panitiane kan biasanya ngumpul massa iku ana kong kali kong politik to, wonten target napa? Nah jamaah ikhlas to rata-rata. Nyatane nangis tenan to, rata-rata sing tiyang awame. Lah panitiane jane rawan mboten ikhlas. Jane kan wonten order. Wonten transaksi ini. Ana zaman akhir wis mboten karu-karuan, ora usah dirasakno. Wae paling enak ikhlas nih. Sesuatu yang mudah. Tapi sampean gedeng nggih mboten nangis. Saat maksiat itu berani siar. Bandingannya nggih ngoten. Saat maksiat itu berani siar. Jadi ini yang Kang Taslim harus tahu. Bandingan kita itu hanya satu. Jadi ketika ulama-ulama sama ini namanya bil hikmah. Saat maksiat berani siar, ini juga di depan umum. Semua pertunjukan porno aksi berani di depan. Masa kita menunjukkan eling Allah di depan umum larang? Itu ya penting. Sebab itu cara kula wiridang ning lapangan ning gone Pangdam cek iku bentuk istighosa apa. Jangan kita lawan. Nek ora cocok wis ora samelo, tapi jangan kita lawan. Bagaimanapun kemaksiatan itu berani dengan siarnya. Masa kita taat rawani nganggo napa? Siar. Sebab itu sholat jamaah itu fardu kifayah. Dan sholat itu syaratnya ikhlas. Tapi kenapa wajib jamaah? Sama delok teng kitab muin teng jamaah itu harus di depan umum.
ben dadi syiar. Karena bandingannya itu ketika maksiat wani syiar atau atra wani syiar berarti selesai. Mulai kalau nanti ditanggal tikus, cara jenengan acara agama di TV kayak apa? Presenternya juga cantik wanita, penanyanya juga wanita juga cantik. Itu hukumnya gimana? Penayangan acara religius di TV. Jawaban saya sederhana. Jika kita karena ketidakcocokan, misalnya penanyanya perempuan atau acara religius di TV itu anti artis tuh gitu. Memang rawan maksiat, mereka terjadi kumpulannya lanang wedok mboten mahram. Tapi bandingannya ada itu, ketika kita melarang, berarti acara TV wis total pornografi kabeh. Karena acara agama kita lah. Bandingannya itu toh. Dari segi kefiah jelas kita kadang tidak serek panahnya perempuan, terjadi lanang wedok mboten mahram dan sebagainya. Tapi masalah ketika itu kita lawan, kita tentang, berarti entek tuh acara TV karek sing acara apa? Pornografi tok tuh gitu. Karena acara agamanya kita lah. Mengenai ketika Anda Abdul Qadir la yang bagi li fakirin ayat asodda wa ayat asoddaro liir syadinnas illa an'ato huwa ilmal ulama wa siyasatal muluk wa hikmatal hukama. Jadi di luar ilmu ulama itu ada siyasatal muluk, teknis kerajaan. Maksudnya teknis kerajaan itu tadi atas nama ilmu ulama kita mengatakan lanang wedok kumpul haram, apalagi ditayangkan di TV di depan umum. Tapi atas nama siyasatal muluk teknis, kalau kita larang berarti selesai, tidak ada acara agama di TV. Loh ini kan kita juga punya perhitungan, gimana? Misalnya bupati kenal Pak Pri, kenal Ki, atas nama kita ulama, wedi parek subhat itu. Tapi nak kiai mau dipareki bupati, berarti para bupati gendut-gendut tok. Malah rawan bupati mau jadi tangan kanane itu piro-piro gelem kenal kiai, nak menawa kena disarani kon ning masjid membangun itu jenis siyasatal muluk. Jadi Syekh Abdul Qadir sendiri ngendikan untuk menjadi fatwa itu harus mempertimbangkan ilmu ulama wa siyasatal muluk wa hikmatal hukama. Weleng-weleng. Ojo cuma kok nganggo ilmu ulama tok. Kudu ana siyasatal muluk ana hikmatal hukama.